Dafydd o Gyfweliadau ger Llandysul a dwi'n astudio Gwleidyddiaeth Ryngwladol. Oedd setlo lawr ma'n rhwydd iawn. Fi dim ond yn dod o ryw awr bach lawr hewl. Ond ni ddim yn dod lan i Aberystwyth lot, a cyn dod, o'n i byth di meddwl am Aberystwyth fel rhywle byddwn ni'n mynd i Prifysgol. A pan des i ma, oedd yn rhwydd iawn i setlo mewn a pobl yn ddigon parod i siarad o'ch chi, staff a myfyrwyr. Mae'r adnoddau academaidd yn ddefnyddiol iawn. Ydych chi'r llyfrgell, llyfr ynddo fe, yn amlwg. Ond hefyd mae journals ar-lein mae'r Prifysgol wedi arwyddo lan i. A hefyd mae dan ni'r llyfrgell genedlaethol sy'n ddefnyddiol iawn sydd ddim gyda prifysgolion eraill megis Bangor a Chaerdydd. Nodd y chwaraeon yn dda iawn yma. Mae ydych chi'r cae astro a cae 3G newydd sy'n newydd cael rhoi mewn leni. A hefyd mae cae blaendolau. Mae rhyw 10 o geiau pêl-drod rygbi a pêl-drod Americanaidd fel fyna hefyd. A mae ydych chi'r canolfan chwaraeon gyda gym a basketball courts a popeth, so ie, mae'r chwaraeon yn dda yma. Mae hwnna'n good cwestiwn. Pam astudio Gwleidyddiaeth? Pan o'n i'n ysgol, o'n i byth di astudio Gwleidyddiaeth o blaen. A o'n i'n licio'r ochr wleidyddol o hanes, os hanes oedd ni'n bonc yn un ysgol. A wnaethon ni ddim wneud y bac tra ni'n ysgol chwaith, so o'n i byth di wneud y byd gwleidyddol. Ond fi'n credu y rheswm mwyaf sy'n swnio'n eitha od, ond fi'n licio cwmpo mas da mam. A mae hwnna wedi kind of fi'n meddwl, ble gallwn ni cael dadled y pobl o Gwleidyddiaeth. Ond o'n i'n lot hoffi watcho rhaglenni fel Pawb a'i Farn a Question Time, ond oedd dim da fi unrhyw gefndir gwleidyddol, o'n i ddim yn gwybod dim byd cyn dod yma. Ond wedyn setlo mewn, mae wedi bod yn ddigon rhwydd achos mae pob un yn dechrau off ar yr un lefel mewn ffordd. Ges i'r ysgoloriaeth merit, sef 1000 o bunnau a cael lle aros garantid yn blwyddyn gyntaf fi. So, oedd hwnna'n un o'r rhesymau nes i ddod hefyd. Fi wedi astudio ddwyieithog. Byddwn ni'n gweud dim ond manteision sy'n cael i astudio ddwyieithog, a'r un mwyaf o'r rheini, 2 prif reswm. Yn gyntaf, byddwn ni'n gweud byddwch chi fwy o ddewis o fodyle, achos mae rhai dim ond yn cael eu cynnig yn y Cymraeg, a rhai dim ond yn y Saesneg. Felly, chi'n gallu, yn hytrach na os chi dim ond yn astudio drwy'r Saesneg, chi dim ond yn gallu dewis un lot. A os chi dim ond yn astudio yn y Cymraeg, chi dim ond yn gallu dewis rhai. Ond os chi'n ddydio'r ddwyieith, ydych chi fwy o fodyle i ddewis o. Ond hefyd, y termau gwleidyddol, chi'n gallu defnyddio'r termau Cymraeg a'r termau Saesneg. Ac yn enwedig nawr gyda'r cynulliad, fi'n credu fe'n mwy bwysig bod chi'n defnyddio'r ddwyieith, so mae hwnna'n handi hefyd. Mae lot o brofiadau gael yma. Mae'r cynllun lleoliadau syneddol, a nes i mynd ar brofiad lawr yn Caerdydd gyda Lianwyd, a oedd hwnna'n brofiad werth i wneud, achos o'n i byth di bod, chi byth real yn deall tu fewn Gwleidyddiaeth nes bod chi mwy na dim. A o'n i'n meddwl ta fel, jyst ystod lawr sgwennu speeches o dde, ond pan dres y lawr, oedd i'n gwneud lot siwt gymaint o waith, chi ddim yn fel appreciate nes bod chi na. A wedyn nes i'r gêm ar gyfrwng hefyd, mae hwnna'n ddiddorol achos mae fe'n rhoi chi mewn situation lle mae rhaid chi delio gyda'r digwyddiadau sy'n digwydd, ond mae'r digwyddiadau'n gallu newid fel yna, so mae rhaid chi ymateb a wneud fel penderfyniadau sy'n gwneud synwyr ar diwedd y dydd. Y peth gorau beth i astudio'n Adran Gwleidyddiaeth yn Aberystwyth yw
siŵr o fod mae'r staff ddigon parod i helpu chi. Mae'r adran yn adran greit, ta beth, mae hwnna jyst yn ffaith. Ond mae'r ffaith bod yr staff ddigon parod i ddod i siarad â chi ac chi'n gallu gael mewn. A mae'n tymlu'r pwysau oddi ar ysgwydda chi a bod chi'n gwybod os chi'n mynd yn styc rhywle, nhw'n ddigon parod i just cael chat â chi a bod chi ar y trac iawn. Gwaith neu mynd mas yn credu, ond o ran mynd mas, mae fe'n lle gwahanol iawn i lot o llefydd eraill, achos bod ble bynnag chi'n mynd, chi wastad mynd i bobl mewn i rhywun chi'n nabod. Mae'r lle'n lle real agos, so o ran hynny fi'n credu pan chi'n mynd mas, chi wastad mynd i bobl mewn i rhywun, mae fe'n lle cymdeithasol iawn.